Sraith Pictiúr 1. There are four pictures and you must say 3 to 4 sentences per picture to describe an scéal. Pictiúr 1. Tá Ciara agus Conor sa seomra suí. Ciara and Conor are in the sitting room. Tá clog ar an mballa agus tá sé a 5 a chlog. There is a clock on the wall and it is 5 o'clock. Tá Conor ag léamh leabhair. Conor is reading a book. Tá Ciara ag scríobh. Ciara is writing. Tá lampa sa chúinne. There is a lamp in the corner. Agus tá pictiúr ar an mballa. There is a picture on the wall. Pictiúr 2. Anois tá sé leathuair tar éis a 5. Now it is 5:30. Tá Ciara agus Conor fós sa seomra suí. Ciara and Conor are still in the sitting room. Tá Conor ag scríobh ach tá Ciara ag caint ar a fón póca. Conor is writing but Ciara is talking on her mobile phone. Tá a hobair bhaile críochnaithe. Her homework is finished. Pictiúr 3. Anois tá Ciara sa seomra staidéir. Now Ciara is in the study. Tá sí ar an ríomhaire. She is on the computer. Tá sí ag scríobh ríomhphoist chuig a mam. She is writing an email to her mum. Ceapaim go bhfuil sí ag dul amach. I think she's going out. Tá áthas uirthi. She is happy. Pictiúr 4. Tar éis tamaill téann siad go dtí an phictiúrlann. After a while they go to the cinema. Tá a mam in éineacht leo anois. Their mam is with them now. Tá Bee Movie ar siúl. Bee Movie is on. Tá siad ar bís. They are excited. Tá an aimsir fuar agus tá siad ag caitheamh cótaí. The weather is cold and they are wearing coats. Sin é.